Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 9 tarík Epril 2020. Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Koronavairasor biyarame bec ói dhor barer Rohingya refuji kempot. Bút loi Malaysiat ailé bút hín rokíbar fáisala goijjé Malaysiaye. New Zealandor NGO ham gorér Rohingya sehátor uore Bangladecót. Boiyarot gór báñgi giyé dé Rohingya ókkol gór bañdí nofarér Bangladecór kempot. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibolla añárar YouTube channeloré subscribe goró, ar hañsattú asé dé bell icon gán sibi do, ar añárar social mediar page oré yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Bangladecót aró 30 zonor uore Bangladeci ókkolóttu koronavairas lot fai Bangladecót asé dé Rohingya kempot dhor ar sinta aró bari giyé buli hoiyé. Ar Rohingya kempot maincóre górottu baáre nela agottún aró beci hom goittó hoiyé. Ar sair ya fañs zonottún aró beci maincóre dola noóibar mocuwara diyé. Endilla hálotot ze zeddúr fare héddúr sáf sutára táki fañs zonor dore manúic mosídot ya górot nuás foittó hoiyé. Ar jumár nuásot ó 10 zonor uore dola óibar ezazot nóde. Bangladece yó fura duniyar fúañti koronavairasor mukabela goríballa decóre lockdown gorí raikké. Ar ehón Bangladece hálot ibáre aró cúndor gorí mukabela goríballa Cinor sehátor expert ókkol loi ham goríballa plan loiyé. Cinar sehátor mahér ókkol loi Sheikh Russel Gastro Liver Institute adde hospitalot aníballa fáisala goijjé, zeçé koronavirusor biyaraimma ókkolóre elaz gorér. Fáisala yián Bangladecór bidecór uzir AK Abdul Mumene Cainar bidecór uzir Wang Yi loi telifónot hotá hoi baade goijjé dé buli statement mozin zana giyé. The Malaysian Maritime Enforcement Agency, MMEA ye Malaysiar uzu honó but ókkol manúic loi ailé híinoré wafes durai di Malaysiar fanít góilto nodibar fáisala goijjé. Ar Malaysiat ehón lockdown hálot soledde thaimot endilla aró but ókkol aibar emkan asé dé yíano hoiyé. But ókkol rukíballa Malaysiar navy ókkolóre border elakat fanir rasta ókkolot alok alok operation ókkolot di feçai dé yíano zana giyé. Gelde roibare binná 200or uore Rohingya ókkol loi Langkawi but ekkán foóñiccé. Ar híinoré COVID-19 asé né nái cek goijjíl. Ar honíkkattú lot nófa dé yíano hoiyé. Adom Sodor sairjon ziíne Rohingya híinoré Malaysiat foóñsaiyé híin fanít zaf mari bideci but ekkán loi dáigiyé dé yían zana giyé. Bangladecót asé dé Rohingya kutakutte kempot seháti hédmot ókkol cámil asé New Zealandor NGO ókkol. NGO híinor bútottu uggúa NGO Tear Fund nam loi Rohingya ókkolór bicí modot ókkol gorédde zana giyé. NGO híbar ham goríya Carl Adamsor hotá mozin hítara nizor decót zeddúr diyan loi maincóre koronavirus biyaramottú basaibar kucíc gorér, héddúr Rohingya ókkolólla yó kucíc gorér buli hoiyé. Ar Rohingya kemp ókkolot ekzonottú ekzon dure tái nofaré, ar sáf sutára tákibar entezam ókkol bicí hom ar muckil dé híanolla Rohingya sehátor uore dhor asé dé híano dahár. NGO híbar torfóttu aró emdadi ham ókkol ehón rukí, sirif sehátor ar sáf sutára tákibar ham ókkolot diyan dedde hían hoiyé. Ar zaga zaga kemp ókkolot zai maincóre sáf sutára tákibar adde endilla hálotot ki ki ehtiyati karwai ókkol gorón sa híinor training ókkol dedde yó daházar. Tear Funde agolóti Rohingya kemp ókkolot klinik ókkolóre thiañ foicá di soladde asé. Bangladecót asé dé Rohingyar kempot gelde 4 taríkor din dinor 3 bazar lóti bicí boiyar bái tuánor dhílla surot óiye dé yíala bicí Rohingyar gór ókkol luksani óiye dé asé. Ar luksani óiye dé Rohingya ókkole aijjó nizor gór bañdí nofaré dé asé dé hían Rohingya ókkole kempottú buzáiye. Ehón fura Bangladecór fúañti fúañti kempot lockdownor hálot soledde híanolla Rohingya ókkole honó baáre neeli góli thiañ yó hamai nofarér. Ar lagede saman ókkoló kini nofarédde asé. Héndilla mamala ekkánot Kutufalong Kemp 4 Block A15t táke dé Rohingya zibár nam Saiful Islam, bafor nam Cófi Alom, 26 bosór, híbar górgan héi din báñgi gil goi, ar aij foijjonto bañdí nofarér. Ar endilla hálotot híbar femilittú maincór górot zai táka forer, ar honó NGO ókkolór torfóttu modot nofadde híanolla yó bicí dukkót asé buli hoiyé. Héndilla aró bout Rohingya ókkol ekí hálotot asé, ar honíkkattú zai modot ó nofadde asé. Ei kuduroti musibotor thaimot Rohingya íine dec bidecót asé dé Rohingya hókumot adde NGO ókkolóttu modotor aros gorér. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor uore hóbor faibolla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitter ore yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.